Jestem laureatem Nagrody Publiczności na wystawie Nordart 2022 w Bidelsdorfie w Niemczech. Dlatego w tym roku zostałem zaproszony do zaprojektowania specjalnej przestrzeni dla mojej sztuki. Moją propozycją było stworzenie świątyni odnoszącej się do greckiego kształtu, do greckich kanonów, w której mogłem w pełni roztoczyć przed odbiorcą opowieść o człowieku poszukującym wnętrza, poszukującym wartości. Z jednej strony zanurzonym w cielesności i w materializmie tego świata, z drugiej strony pragnącym wejść w relację z drugim człowiekiem i poszukującym tego, co nas łączy. Cały budynek został zaprojektowany tak, aby stworzyć podróż, odkrywać kolejne aspekty wystawy. Mogliśmy przejść przez portal między dwoma torsami, w których złote wnętrze opowiadało o micie Midasa, o tym dotyku zamieniającym wszystko w złoto, o człowieku konsumencie zamroczonym chęcią posiadania. Poprzez środkową salę, w którym duża rzeźba Sticky Pink, a wokół niej 4 kompozycje, gdzie estetyka komiksu i antyku tworzy opowieść o pytaniach na temat tego, jak spostrzegamy innych, jak często gubimy się w takiej wsobności, nihilizmie, narcyzmie, po to, aby zaprowadzić dalej do trzeciej sali, w której mogłem zestawić rzeźby Empty Gold w pewnym kontekście, który nigdy wcześniej nie występował, a pomiędzy nimi rzeźbę Boom, 2 zderzające się pięści z wybuchem dolarów. A na końcu zwieńczenie całej podróży i video art, który zainspirowany rzeźbami Michała Anioła, niewolnikami. Video art pod tytułem Slaves of Pleasure opowiada o uwikłaniu w dopaminę, w przyjemność, w róż, który na początku jest niewinnym towarzyszem gry, relacji przyjemnej, a z czasem oplątuje nas w kokon i unicestwia. Cały budynek spięty był fryzem, w którym 50 rysunków opowiadało też tę historię równoległą do wideoartu, na tym procesie właśnie, gdzie w sposób taki powolny, niezauważalny dajemy się oplątać komercji, przyjemności, która bierze nad nami władzę i zamienia nas właśnie w ten bezwolny kokon. Wystawa Nordart odbywa się w industrialnej przestrzeni hali, gdzie artyści umiejscowiają swoje prace wraz z kuratorem wystawy. Ja zdecydowałem się stworzyć przestrzeń w przestrzeni, własną opowieść, zbudować własne środowisko dla swojej historii opowiedzianej sztuką. Moje rzeźby zazwyczaj umiejscowiane są w przestrzeni galeryjnej. Tutaj przestrzeń została stworzona specjalnie dla rzeźb w formie modernistycznego odniesienia do greckiej świątyni, gdzie mogłem opowiedzieć całą spójną historię nie tylko rzeźbami, ale właśnie całą konstrukcją tego pawilonu i elementami dodatkowymi, jakim jest fryz, wideoart.